Okay. Hello. Er Benedikt, hann bróðir minn. Hann gerði svona flip video. Já, ég var í því. Já, já, hann til klappa fyrir mér. Hann til klappa fyrir master Steinar. Ha. Og þannig, mér langaði svolítið að gera eitt annað hannig. Var með svolítið að því. Ég ekki með Benedikt því. Ég vil að gera flipin og ef þið kunnið það ekki þá geti ég sé hvernig það að gera ja, ég ekki fara að kenna ykkur að gera flipin en ég að hafa myndavélina allan tíman hérna svona þannig já, þannig þú getið séð alls konar að heljast eitthvað þannig dæmi ok, byrjum þá bara að tala um heljast byrjum á heljast ekki og Já, ég held ég sjá kamerna meðan ég voru að gera heljum. Svo kannski ég sætflipið eitthva. Og já, svo það með bakinu. Hérna, já, þegar maður stendur svona upp, ég skal sýna upp líka það. Nei, úps, ná ekki. Já, og svona. Klapp fyrir Mars Steinar. Annað helgstu. Ú, gekkja. Hvað hérna. Ú, það veit. Já, það gott. Já, kannski... Annað sætlið. Nei, þetta var helgjast ekki. Sorry. Ég ekki meistur í sætlið. Ok, þetta var ekki gott. Já. Áttu kallið þetta. Já, svolítið gott. Helgjast ekki. Ok, núna ætlum ég að prófa. Að hætta að tala, ég gera heljast þegar svo standa upp svona eins og ég gerði svo side flip og svo standa aftur upp og hérna, já og hoppa, þú sé, þið sjá bara Já, þeir YouTuber sem ég subscriber var að hluta vídeo, hann heitir Fudgy. Annað hálfstök. Á, þetta áttu einsku. Já, bæði vei, ég lag kannski að hérna spila Battlefront hérna. Einhver svona morgun eitthvað, nei, ég get að ég lækja morgun, kannski á mánudaginn. Þannig, það eru Battlefront fan, þá getur ég farið í það. Og já, svo getur við, þannig við, þannig að tökum eitt vídeo að dóla. Bara gera eitt bengið, þetta er ykkur, þannig að, Ég heiti kannski, ég heiti kannski leitinu að svo saman sveinsunleikinn, taki vídeo á því, þannig já, það er góð, já, og já, ef að kamerinn er lélug sem hann er klá, það er því að ég er nota síma minn, ekki upp. Alveg kannan og já hérna þið getur líka að kíkta á svona stuttmyndina mína það það svolítið góða með Óla Þetta er gekkja ég vann þegar ég vissi ekki hvernig út að byrka
það var skrítið. Það er ekki ráð hérna að hælustu. Þetta var ekki besta sætblöfi. Það er kannski að bása.